Halo teman-teman, jumpa lagi di Naim Apri Channel. Apa kabar teman-teman semua? Semoga senantiasa dalam keadaan baik dan sehat. Amin. Buat teman-teman yang suka mendengarkan musik dari handphone saat di rumah, saat bekerja, saat dalam kendaraan atau dimanapun berada, dan musiknya kurang mantap, efek suaranya karena kurang nendang bassnya. Nah, pada video kali ini saya akan membagikan tutorial cara mengatur efek suara pada handphone Realme 3. Pertama kita pasangkan dulu earphone-nya. Oke, setelah dipasangkan kita pilih musik. Oke, kita play. Setelah di play, kita pilih titik 3 di bawah ini, dan kita klik pada menu efek suara. Setelah itu kita bisa mengatur efek suara yang sesuai dengan keinginan kita dengan cara mengklik mode efek suara. Klik. Dan tinggal pilih yang sesuai defaultnya seperti rock, pop, atau jazz, atau yang lainnya. Jadi teman-teman bisa memilih pada menu khusus, yaitu untuk mengatur sesuai dengan selera kita. Di sini teman-teman bisa mengaturnya seperti itu. Oke. Atau teman-teman juga bisa mengaturnya dari menu pengaturan. Kita ke menu pengaturan, lalu kita pilih menu suara dan getaran. Ini posisinya ada di sini nih. Oke. Lalu kita scroll ke bawah sampai menemukan menu efek suara global. Nah, di sini teman-teman ada efek suara global. Ya. Seperti di awal, kita pilih menu mode efek suara. Di situ teman-teman tinggal pilih mau yang pop, jazz, rock, atau yang lain. Tapi kalau misalkan teman-teman tidak ada yang selera, bisa mengaturnya sendiri ke menu yang khusus. Bisa mengatur sesuai dengan selera. Oke. Oh ya, buat teman-teman di masa pandemi ini, diingatkan kembali, jangan lupa pakai masker, sering cuci tangan, jaga jarak, supaya dapat membantu memutus mata rantai penyebaran COVID-19. Silahkan buat teman-teman tuliskan komennya di kolom komentar. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya.